Salom, mejuah-juah, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam sehat, salam ate metedeh, salam kekelengen man banta tetap. Kondisinta tetap denga i bas kondisi si khusus, tapi la ngurangi ketedehen ateta ngermaken diri ku Dibata, ras tetap ndalanken persadanta ras teman-temanta, karna gia dalam bentuk si khusus ka. Pedauh-dauh inganta tading, bas jabu-jabunta kita sekalak-sekalak, tapi banci tetap kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, cidahken sada nge ukurta, sada ketedehen ateta guna ndatken kebenaren Kata Dibata guna sipake i bas kegeluhenta. E maka sisikapken Pustaka Si Badianta, bage pe bimbingenta ras kitab ende-endenta guna silakoken perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Tentuna bagi si malna kita erperpulungen jabu-jabu, la ka kita lupa nikapken persembahenta si sehken bagi biasana. E maka, menaken perpulungen jabu-jabunta enda, mari ras kita rende bas ende-endenta nomor 399 ayat 1, 399 ayat 1. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-ende meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Gelar ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab enggo ka kami seh paksana erpulung jabu-jabu. Metedeh kal min ate kami, Tuhan. Banci kami ngelakokenca jumpa penempak ayo, rembak-rembak perkundul kami ras teman-teman kami kerinana. Tapi paksa genduari enda la mungkin kene ilakoken kami sehubung ras kesepakaten si ilakoken kami guna memutus rantai penularan virus COVID-19. Tapi min bage gia Bapa, la ngkurangi ketedehen ate kami nggargari kebenaren kataNdu. Pedauh gia ingan kami kundul i rumah kami, kami sekalak-sekalak. Tapi sada kap ukur kami, ketedehen ate kami, kerinduan kami guna nggargari kebenaren kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, guna banci ndatken kebenaren kataNdu e ngalokenca, makekenca i bas kegeluhen enda. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si enggo imenangken alu kekeken Kristus i bas kematen nari. Pedauh Kam perukuren si la ngena ateNdu ras kerina si enggo kami, Kamlah si ngerana man kami arah bahan perpulungen jabu-jabu kami enda. Dengkehken pertoton kami reh Kam ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Kolose. Bindu 3 ayat 1 seh 4. Kolose 3 ayat 1 seh 4, mari dage sioge Pustaka Si Badianta, bagenda me isuratken. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la idah doni enda, sebab terduni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia dingen dat bagin i bas kemulianNa. Enda me kata ndai. Sekali nari mejuah-juah man banta, salam buat kita semua, saudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Salam sehat buat kita semua. Bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda tole menegasken kerna kemenangenta arah kekeken Kristus si enggo iperingeti kita, alu secara khusus ka i bas tahun enda dalanken COVID-19 ndai, erpaskah kita i rumahta ka sekalak-sekalak kita kebaktin, anem ge ibabai secara online runggun gerejanta, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Hari ini nats kita menegaskan kembali bagaimana keberadaan kita sebagai orang yang dimenangkan. Langsung saja, jemaat Kolose, saat disurati oleh Paulus ini mengalami guncangan-guncangan juga, termasuk dari sisi pengajaran, dari sisi pengajaran, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Idempar pengajaran-pengajaran si papak ka nge kalak enda. Tapi ngelawan si kerina, adi paslah pemahamenta uga kita i adep-adepen Dibata, la banci lang labo e kari erbansa kita ndempar i bas dalan kebenaren, dalan keterkelinen, kegeluhen si imenangken Kristus i bas kegeluhenta enda. Labo banci kari erleka bas kita nari, labo kita nilah jenari, adi pas sipahami, kuga kita oratna nggeluh i adep-adepen Dibata. Jadi, e me si itegasken Paulus langsung ku nats saja si cukup jelas man banta pe arah ngogesa saja. E me, tentuna si maksudken kerina anak-anak Dibata. Teksta ngerana nina, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus." Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Kapan ini, saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus? Tentu dalam persekutuan kita dengan Kristus yang mati di kayu salib itu oleh karena dosa, kita mate i bas dosa. Janah alu kekekenNa kita imenangken, maka kita enggo nggeluhken kegeluhen si mbaru. E maka geluhenta genduari adalah ibereken i bas kegeluhen yang berbeda daripada sebelum Kristus menebus kita. Kegeluhenta genduari, e me kegeluhen si enggo imenangken Kristus, bagi si ingetken i jenda, enggo kita ipekeke Dibata ras Kristus. Jadi, kita sudah mati terhadap dosa, bangkit bersama Kristus, menghidupi kehidupan baru. Uga dage kehidupan baru e, senina-senina seturan, saudaraku yang kukasihi, kehidupan baru itu adalah fokus kegeluhenta kenca kita ipekeke ras Kristus, kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta si i Surga. Nah, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, ternyata bahwa orang yang sudah dimenangkan dengan kebangkitan Kristus itu mewarisi kehidupan yang baru, menghidupi kehidupan yang baru, adalah kehidupan yang fokusnya adalah erta surgawi. Kegeluhen si la kerikin, si enggo memang imeteraiken jadi sikerajangenta, tapi ku je me perayakenta. Jadi la terjeng doni enda nari ngenca. Tapi bicara min geluhta ndai, ibenai bas bertin nande, jenari idungi sope denga ikuburken pe, berarti kegeluhenta bas doni enda ngenca. Adi bage kal nge ngenca ndai, ya, marilah kita makan dan minum, karena besok kita akan mati. Kan bage ungkapen bage kerina. Guna man si man minem e, ya makan saja apa yang bisa dimakan. Adi hak kalak kinirampas, rampaslah. Adi uga kin maka banci besur man tabeh nggeluh, lakoken saja. Adi perlu korupsi, korupsi. Adi perlu nangko, nangko. Adi perlu ngerampas, ngerampas. Ras si debanna, seandainya kehidupan itu hanya sebatas bagi si pahami kita belai bas berarti nande, seh bas langa denga kuburken pe enggo keri. Adi bage kegeluhen dunia enda ngenca, ya nikmatilah kehidupan dunia ini. Karena toh cuma sebentar kita hidup, begitu kira-kira, saudara ya. Tetapi bukan kehidupan itu yang kita hidupi hari ini. Kehidupan kita hari ini adalah kehidupan kemenangan dalam kebangkitan Kristus. Dalam kebangkitan Kristus, kita sudah melihat kehidupan yang baru yang Tuhan karuniakan, itu kehidupan yang kekal. Jadi ketika hidup kita ini kita warisi kehidupan sedemikian rupa kita, maka fokus kehidupan kita genduari e me kehidupan surgawi si isikapken Dibata man banta. E maka, daramilah erta-erta si i surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Kundul kemuhen Dibata bukan letak secara geografis, saudara. Kundul kemuhen Dibata dalam erti Dialah penguasa, Ia me rajanta, surga ras doni genduari Ia me rajanta, janah i bas kinirajanNa e, erta si bas kinirajanNa e lah jadi si jadi perayakenta. Jadi ku je me genduari kegeluhenta enda. Jadi kegeluhenta si genduari enda enggak kita arahkan lagi hanya sebatas dunia ini. Malah Paulus berkata dalam bahasa Karo, kuinget pas kuakap kalimatna, adi perayakenta kerna Kristus terjeng dunia enda kal nge ngenca, maka kita me si liahna. Kuakap apai pe kita labo nggit liah, si ateta sangap. Siapa sangap, saudara? Orang yang hidup dalam damai sejahteranya Tuhan, bahagianya yang kekal, yaitu mewarisi kehidupan kekal dalam Kristus Tuhan kita. Adi bage, ola terjeng doni enda, tapi fokus kegeluhenta genduari terfokus bas kinirajan surga. Ya, situhuna i bas pengajaren Tuhan Yesus, enggo lampas kal ndube ikataken e pasal orang asik dengan kebutuhan duniawi ini, asik dengan erta-erta dunia enda, Tuhan Yesus sudah menyatakan satu pengajaran yang luar biasa, e me, darami lebe kinirajan Dibata, maka kerinana e itambahken man bandu. Dage, erta doni enda si deban kerina e tambahen, erta utama man banta adalah erta surga. Bulatken ukurndu nandangi erta surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. E maka, ya, senina-senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, dalam kondisi dunia kita hari ini pun yang sedemikian rupa cukup meresahkan, lit perbebenta kal serius, sehubungan virus COVID-19, ya, kita sebagai anak-anak Dibata tidak cukup dan tidak bisa itu menjadi alasan untuk larut dalam kekuatiran dan keresahan dan kecemasan kita. Anem gia labo sidang tentu jadi perbebenta. Kenapa? Toh dunia ini akan lenyap. Tapi kehidupan yang Tuhan wariskan itu kekal abadi buat kita. Maka bage pe keadanta la bene kal ukurta. Sebab keri pe metuktuk dunia enda nggo lit kinirajan surga jadi sikerajangenta. Anem gia ula ka kita lupa, kaki kita masih berpijak di dunia yang fana ini, di dunia di mana virus corona menjadi percakapan yang luar biasa hari ini karena memberi keresahan perbeben yang luar biasa, saudara-saudaraku yang kukasihi dalam Tuhan Yesus. Tetapi dalam kondisi sedemikian rupa, harusnya kita semakin fokus atas harta yang hakiki milik kita. Yesus sudah berkata bahwa harta milik kita yang hakiki sebenarnya adalah harta surgawi itu. Yang lain itu adalah harta bukan milik kita sebenarnya. Semua titipan, titipan enda. Daging kulanta enda pe genduari enggo pinjamen nge enda dah. Sok la cocok e ipakeken ku bas kinirajan surga pagi, maka isembari Tuhan i bas paksana. Maka lit denga nge rusur kita ndalani dalan kematen secara fisikta enda, tapi sekali nari alu kekeken Kristus sudah berubah pemahamenta kerna kematen. Kematenta secara fisik enda genduari adalah cara Tuhan untuk menggantikan tubuh fana kita ini dengan tubuh yang mulia, yang kekal yang Tuhan siapkan buat kita di surga, dan ke sanalah kita fokus hari ini. E maka, ku je me siarahken kegeluhenta enda. Sabap engkai maka bage? Sebab kam enggo mate, janah kegeluhen si tuhu genduari la idah doni enda. Ya, kehidupan yang terlihat hari ini, yang kita boleh tunjukkan, ya, kehidupan dengan fisik kita ini, yang sekalipun kita tidak banyak beraktivitas, ada juga saatnya lapar, la ngadi gelgel empet kal rahin e, melehe wajar itu. Ternyata ngadi-ngadi pe rumah jam man, man kang ateta, itulah tubuh fana kita ini. Malah nggo ka sikap ngalah pe, dosa la ka banci bebas beraktivitas, nggo ka sikap ngalah pe rumah enda, ma bage kin enda. Tapi em kegeluhenta, tapi di balik yang terlihat ini, ada kehidupan yang sudah mi kita yang tak terlihat, istilah Paulus ndai. Kegeluhen si tuhu genduari e, la idah doni enda sebab terbuni bas Kristus, bas Dibata. Eng situhuna kegeluhen si tuhu. Labo sikataken enda semu, lang. Itu pun, ini pun suatu realita, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Tapi dalam realita, dalam tubuh fana ini hari ini, kita hidup, kita pakai untuk menyatakan sebagai orang yang beriman dan pengharapan terhadap harta surgawi yang sudah disediakan bagi kita. Maka kegeluhenta la siarahken man doni enda, siarahken ke bas surga, tapi kita tidak lupa kaki kita berpijak memang di dunia ini. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus. Janah asa Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia. Dingen dat bagin i bas kemulianNa, itu pengharapan kita. Tapi dalam pengakuannya, Paulus yang menulis surat ini sudah pernah memberikan statement yang luar biasa tentang hidupnya. "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalamku," nina. Janah kenca si e ipahamina, e maka genduari nina, "Lanai kueteh milihsa nggeluh ntah mate. Adi mate untung seh ras Kristus aku, tapi adi denga banci kulakoken si mehuli nggeluh aku. E maka kueteh banci denga kulakoken si mehuli, e maka nggeluh denga aku genduari," nina Paulus. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, maka benar hari ini kita menyongsong kehidupan surga yang sudah milik kita, yang sudah dijanjikan kepada kita itu, itu sudah diwariskan, dimeteraikan dengan adanya Roh Tuhan, Roh Kudus Tuhan pada kita. Tetapi ketika kita masih bisa melakukan perlakuan di dunia fana ini, kita perlakukan kehidupan kita untuk menyatakan kehidupan baru itu. Em si kataken Paulus ndai, "Adi mate untung, tapi adi banci denga kulakoken si mehuli, nggeluh aku." Adi bage kegeluhenta si genduari enda, ngelakoken si mehuli, alu e ka me si cidahken situhuna kegeluhen si terbuni ndai, alu nggeluhken kegeluhen si mbaru ndai. E me nggeluh i bas persadan kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus. Janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus, ini yang menjadi pengharapan kita, ini yang menjadi kerinduan kita, dan kita pasti tidak dikecewakan karena Allah sudah menyatakan itu dengan kebangkitan Kristus dari kematian. Itu sudah menjadi milik kita, saudaraku yang kekasih. E maka adi e pengharapenta la kita kecewa. Tapi terjeng doni enda genduari pe enggo kita kecewa. Uga maka doni tinepa Dibata enda, uga maka pediatna virus corona, banci jadi banyak unek-unek yang bisa keluarkan, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Kai pe banci e jadi perjungutenta, tapi ketika kita fokus kerajaan surga, doni enda inganta nggeluh. Uga kai si banci silakoken si mehuli, i bas paksa genduari enda, e silakoken si mehuli. E maka, dalam litna virus corona enda jadi perbebenta enda, kai banci silakoken si mehuli? Ya, puji Tuhan, bidang diakoninta, gerejanta sudah melakukan perbuatan untuk kai nge dia banci lakoken gereja nampati. Ya, enggo silakoken, anak dia mungkin jauh masih dari sempurna, tapi kita sudah menunjukkan hatinya Kristus buat jemaat kita. Mari sitotoken ras siaksiken e tole nari banci lebih tangkas dalam kehidupan kita ini, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Dan bahan PJJ kita juga hari ini dikaitkan dengan ulang tahun KKR kita. Bas PA-nta pe si nderbih, baik bas Mamre ras Moria enggo siorati, sekali enda pe sambungken denga perpulungen jabu-jabunta enda siorati dalam rangka ulang tahun KKR-ta 130 tahun. Si la banci lang ingetkenca maka man anak-anakta pe labo banci lang sisuanken kegeluhen si berfokus nandangi erta surga. Kegeluhen si arahna kempak kegeluhen si la terkirin, harta surgawi yang Tuhan sediakan. La banci lang ku ja ibabai anakta, ku je nge. Jadi kita tidak mengarahkan anak kita juga sebatas doni enda, sebatas doni enda. Memang kita pe orang tua banci megati terjebak. Kadang-kadang justru yang kita tawarkan dan kita janjikan kepada anak kita adalah, ya, sebatas dunia ini. Maka adi banci sibereken dia, banci angkat-angkat anakta kal kita, tapi la ka terbereken kita, banci ka katakenna bodoh pe kita. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tapi ketika anak-anak kita kita arahkan berpengharapan kepada harta surgawi, si turah kiniteken pengarapen man bana, maka bas kurang-kurangna pe terbereken kita man bana, erlebuh ia ku Dibata. Pasu-pasu orang tuaku, Tuhan. Sayang Kam ia. Bas lebihna pe la ia bene, ajari kami makekenca, Tuhan, i bas simparna pemerendu, e kegeluhen anakta. Lang bas kurangna pe banci bene anakta, bas lebihna pe banci kang bene anakta. Kekurangan kebutuhan anak kita bisa menjebak dia sampai menjual apa yang tak patut dijual untuk mendapatkan apa yang diinginkannya, ban la terbereken kita, e pe banci kang. Ban buaina pe tukurna ka si la man tukurna. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, ini ketika fokus kehidupan kita terarah hanya sebatas dunia. E maka la banci lang, babai ka anakta berfokus ku bas erta surgawi, tapi jangan hilangkan kesadaran bahwa kita hidup di dunia ini. Kehidupan dunia ini adalah bersaksi, menyatakan kehidupan baru, erkiniteken, erpengarapen man Dibata. E maka la banci lang kita babai anakta KKR-ta sekalian si berulang tahun aduken GBKP. Engkai maka ulang tahun GBKP sada ulang tahun KKR? I bas PA Mamre, PA Moria pe nderbi singetken kami. Karena ketika kedatangan para misionaris tenaga zending itu memberitakan Injil di tanah Karo, di tanah kalak Karo enda, i Buluh Awar, justru yang menyongsong mereka pertama adalah justru anak-anak kecil, anak KKR. E maka e ngalo-ngalosa, e maka e me jadiken ulang tahun KKR, ndekah denga kari maka lit kalak mbelin banci peridiken, tapi anak KKR mis ibegi-begikenna, tah langa gia pas pemahamannya. Yang artinya, saudaraku, sejarah sudah demikian, tetapi juga bahwa ternyata masa anakta KKR adalah masa emas. Waktu emas untuk kita pergunakan untuk menyaksikan kehidupan, berfokus kepada kehidupan kekal yang Tuhan sudah sediakan melalui kebangkitan Kristus. E maka babai anakta nggeluh i bas kemenangan Kristus e, arahken kegeluhen kempak surga, la kita lupa dunia enda, dunia enda silakoken tanggung jawab bagi Paulus ndai. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalamku. Lanai kueteh milihsa mate ntah nggeluh, adi mate untung, tapi adi denga banci kulakoken si mehuli nggeluh aku. Adi bage, mate lanai uman tangkelenta, la uman ayaken e, tapi jagalah kesehatenta. Ya, terlebih bas kondisi si genduari enda, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, jaga stamina tubuh. Erlayas ukurta, semangat, ula berjut kita. Anak gia mungkin sudah imbas kebijakan si ilakoken kita sehubungen virus enda, enggo kami ngan terimbas secara ekonomi pe, ola berjut. Dibata erpengarapen, erta dunia enda dat pe kari keri ka nge, tapi erta surga si datken kita la erkeri-kerin, tapi bas dunia enda silakoken si mehuli. I bas silakoken si mehuli e, kita amini Tuhan akan cukupkan kita. Tapi ula cukupken ninta, adi la ka silakoken, rikutken pengelako si banci nge silakoken, e maka terbatas gia keluar rumah, di rumah beraktivitaslah kita, lebe ka sijaga kesehatenta. Berjemur nina kuidah, berjemur ka kita. Kai ka si banci silakoken di rumah, beraktivitas. Banci nge nambahi keasrian rumah, kesehatan, bersihken kerinana. E pe luar biasa. Jenari masih ada potensi-potensi yang ada di tengah-tengah keluarga kita yang boleh kita gali. Lalu meminta kearifan, kebijaksanaan, mengkelola apa yang masih ada. Si lit e pe, banci ka kita iajari makekenca, maka la kekurangan, Tuhan akan cukupkan kita, bahkan simpar pe i tengah-tengah kondisi paceklik pe, ternyata Yusuf boleh dipakai Tuhan di Mesir untuk menghidupi orang masih 7 tahun lagi. Enda siarapken ulanai ndekahsa pe bagi pertotonta, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tapi jangan lupa bahwa kita menghidupi kehidupan kekal. Kehidupan kita terarah kepada kehidupan surgawi, erta surga jadi perayakenta, tapi sigeluhken kegeluhenta genduari enda. Ertanggung jawab kita mbabai anak-anakta dalam ulang tahun KKR enda, mbabai anak-anakta gelah nggeluh pe erpengarapen nandangi erta surga, sambil sidalani kegeluhenta bas dunia ertanggung jawab ngelakoken si mehuli. E maka, genduari jadilah kita jadi guru KKR bas rumahta. Enggo ipersingeti kami, bas Moria pe enggo persingeti kami, bas Mamre pe enda dalam kebersamanta persingeti kami ka sekali nari, jadi guru KKR kita, enggo ka ibereken guru KKR-ta. Anam gia jalas secara formil kal siajarken man anakta, ya, sambil belajar bahasa Karo, Pustaka Si Badia, kita mengajarkan firman Tuhan dan membawa keluarga kita berfokus kepada harta surgawi. Tek kita alu bage, bas dunia enda la kita papak, janah tentu cukupi Tuhan ka kegeluhenta si bas dunia enda pe. Tapi catat, langa bo kita i surga genduari doni enda. E maka ergaken kegeluhenta enda, sipatuhi ka kai anjuren pemerintah guna njaga kesehatenta si lit bas genduari enda pe. Tuhan masu-masu kita kerina, Tuhan si pengasupken kita nggeluhken kegeluhen si mbaru, Tuhan ka si pepaguh kita erkiniteken pengarapen nandangi erta surgawi, ras Tuhan ka si pengasupken kita mbabai anak-anakta pe erpengarapen nandangi erta surga i bas kegeluhenna. Terpuji gelar Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si aloken kami, peringetken man kami, enggo kami imenangken i bas kuasa kematen nari. Janah kami enggo keke raduken Kristus nggeluhken kegeluhen si mbaru. Janah i bas Kristus e enggo lit kegeluhen si la keri-kerin, erta surga jadi sikerajangen kami. Kegeluhen si genduari ku je me ifokusken kami, Bapa. La iarahken kami kempak keperlun doni enda, tapi kempak erta surga si enggo jadi sikerajangen kami. E me i bas persadan Kristus me kegeluhen kami, geluhken kami paksa genduari enda, nimai tangkas kegeluhen si mulia e alu serta icidahken man kami, Tuhan. Dalani kami kegeluhen i bas doni enda alu ertanggung jawab. Babai anak jabu kami, terkhusus anak-anak kami pe nggeluh erpengarapen nandangi erta surga. Dingen ngusur-ngusur kegeluhen kami bas doni enda rikutken si ngena ateNdu saja. KesahNdu si Badia pengasup kami guna nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta, itanehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 281, 281 ayat 1. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipatelah pedana. Misi keleng-kelengen kita kerina, pagi pedaken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ibereken kesempaten man banta guna nehken pertoton i tengah-tengah jabunta kerna topik kai si ateta sisehken, jenari kari iumputi kami alu pertoton persembahen ras doa sapatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab tetap kal keleng ateNdu jadi sikerajangen kami. Terlebih enggo itebus kami alu kematen ni Kristus, enggo ipekeke kami nggeluhken kegeluhen si mbaru raduken Kristus e. Kegeluhen si mbaru e me igeluhken kami bas paksa genduari enda, janah i bas si e tek kal kami simpar keleng ateNdu alu erbage-bage dampar. Anem gia maun mesera iakap kami ngantusisa, tapi tek kal kami keleng ateNdu e seh man kami, Tuhan. E maka tetap nge kami ngataken bujur termasuk arah persembahen kami guna kemulianNdu, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanan. Jenari Bapa, erpengendes kami tole ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen jabu kami enda, dahin kami, keberadaan kami, paksa keadaan khusus enda. Jam Kam kami kerina gelah sehat mejuah-juah semangat kami, Bapa. La bene ukur kami rikutken perbeben si ndempar doni enda. La ketadingen bangsa negara kami, terkhusus daerah kami enda pe. Erlayas ukur kami renangken nggeluh rembak kami ras Kam, Tuhan. Sebab Kam Dibata ngasup mbereken erta si patut jadi sikerajangen kami. Erta surga pe enggo ijanjiken ras enggo imeteraiken jadi sikerajangen kami. Tentu i bas ndalani kegeluhen bas doni enda la banci kami ibare Kam kekurangen. Tutui dage kami, Bapa, layasi kami, kai si melakon kami bas jabu enda, anem gia terbatas ruang gerak kami. Tapi tentuna alu kepentaren si rebas Kam nari banci ilakoken kami hal-hal yang berkualitas, janah i bas pasu-pasuNdu si erbansa kami ngejapken simparna keleng ateNdu. Ndauhlah bas kami nari kuasa si ilat, kuasa jahat. Ukur kalak la muli, terlebih kuasa pinakit, termasuk virus corona enda, Bapa, em pertoton kami. Tek kami banci jadi saja ngenca, ajari ka kami guna njaga stamina tubuh kami. Ajari ka kami njaga semangat kami, ukur layas, sabap e pe nampati kami guna paguh secara fisik pe. Pengarapen kami paguh ku Kam, la bene ukur kami. Sama ka la lit ayo berjut. La ukur gulut si ngkuasai kami, Bapa, tapi pengarapen kami ku Kam si ngkuasai kami. Alu bage, Bapa, malem ate kami, janah pentar kami memampatken waktu, subur ras anak-anak kami pe, ier kami ngerana kerna erta surga, banci kami bersenda guro, bekerja sama kai si melakon kami i rumah, dalam waktu si isediaken man kami bagenda rupana. Alu bage, Bapa, kendaten kami maka ngasup nggeluh i bas kerina kecibalen kami, tetap kami nggeluh erpengarapen ku Kam. Anem bage ka gia, Bapa, tentu metedeh ate kami gelah perbeben si bagenda rupana pedas ngadi. E maka ertoto kami ku Kam, Tuhan, gelah ipasu-pasuNdu kai si banci lakoken kami. E me ngkurangi ndarat rumah adi labo ban perluna kal. Make masker i bas paksana. Jenari jaga kebersihen kami. Njaga jarak, labo ban renanken kearun ate, tapi pe bage me kesepakaten kami guna mpengadi virus enda. Jenari pasu-pasu Kam, anak manusia si erdahin i bas bidangna kerinana gelah tambar vaksin si ibutuhken banci idatken. Enggo dat kami berita enggo lit titik terang kerna si e. Totoken kami gelah pendistribusianna pe ka banci secara murah idatken ras mis terjangkau, termasuk vaksin enda, Bapa, alu bage e lanai jadi perbeben si mengkelek man kami. Pasu-pasu Kam kalak si melayani secara langsung. Bereken semangat, jam Kam ia. Janah kupalemken kalak si bas pinakiten nari, Tuhan. Tentu e pe jadi kiniulin man kami bas semangat raduken jelma si nterem. Jenari bere kami pentar menyikapisa, gelah ula ka perbahanen kami si erbansa kalak, mbiar ia tereteh, seh maka terganggu kesepakatan kami guna memutus rantai penularan virus COVID-19 enda. Endesen kami ku bas tanNdu, Bapa, jenari umputen si e mungkin enggo tergejap pe imbas secara ekonomi. Tapi e pe la jadi alasan man kami, bene ukur kami, Bapa. Tapi peturah dage semangat man kami ras pengarapen si payo. Jenari banci lakoken kai si melakonken. GerejaNdu enggo ngelakoken cidahken kekelengen kondisi bagenda rupana. Pasu-pasu, Bapa, peturah semangat. Janah bage me kalak si banci ipakeken Kam tan-tan desken perpanjangen tanganNdu, Bapa, banci nehken penampat man kalak si man sampaten kin nge ras tepat sasaran. Alu bage, Bapa, keadaan enda kar la berimbas lebih buruk ka secara kegeluhen tinading virus COVID-19 enda. Bage, Bapa, iterusi kami perdalanen kegeluhen jabu kami, gerejaNdu, bangsaNdu, bangsa kami, negara kami enda. Kerina endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me kami i bas pertoton kami radu persembahen kami. Isehken kami ku kami bas AnakNdu, Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabunta enggo dung, juah-juah banta kerina senina ras turang, salam sehat, salam ate metedeh, salam kekelengen. Dibatalah si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur.